Tello' ranteng ghâllu coba kèlè, coba ta' yo-yona. Bocor ka sè jelleng. Sampai pendekat dia. Buka sè jelleng dulu. Iyâ, iyâ, pas ta' èbukka' sakalè rowa, Pak. Ta' kèra noro'. Tapi bersabar, Pak. Penorot. Nanti dalam. Keleng aja. Dek, dari mana? Berapa satu? Tak beli, ya. Iyâ. Mon, iyâ, ta' èbâghi. Iyâ, rajâna. Kok pola dâ' iyâ rajâna ta' èbâghi. Hah? Hah? Ini. Coba, coba, coba. Jenengan ro nyaman, nah. Jadi, Coba ndi ya, Bi? Bânnè laèn mandi dhâddhâ, wah. Mon sè kalau di sini kan di dhâddhâ. Coba ndi ya? Aja anu, Ro. Iya, Pak. Coba ndi ya, sekarang terus kalian sè raja nih, toh, ya. Dah bânnè ya. Nèng dinna' mèjjhep sakalè, ma'. Kumpulan ta' sembahyang. Arèya nekket terros nèng agak bâdâ ini. Tapi soko gak ada, ya. Ada gerak jalan.